Ok. Mi rumannan tur felis tardi. Dios bendiciona cada un di boso. Awe tardi un bia mas na un otro estudio. Nos ta ban duna algun informacion hopi importante cu ta relaciona cu Daniel shete. Anto e problema cardinal di e mundo ta e guera cu tin entre Dios i Lucifer, anto e atake rondó di e lei di Dios. Esei ta e problema di e mundu aki. Ya? Ok. Nos hasi un palabra di orashon pa asina nos por drenta e estudio di awe tardi. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, Santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber. Konforme bo miserikòrdia ku bo tene riba nos, Señor, nos ta bini serka bo, pidiendo bo, Señor, pa bo pordoná nos, limpia nos di nos pikánan, i permití bo Spiritu Santu, Señor, por eduká nos, siña nos, habri bo palabranan na nos, duna nos klaridat, Señor, I yuda nos, Señor, ku e boluntat liber ku Bo a krea nos kuné pa nos por tuma desishon pa someté na Bo. Asina, Señor, Bo por forma nos, prepará nos pa Bo Reino ku ta bai bini pronto. Mi ta pidi, mi ta yama danki, huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Daniel shete ta un dje kapítulonan hopi importante. Kaminda Dios a permití esaki wòrdu wòrdu revelá den Su Palabra pa nos, pa hiba nos na e konosementu pa nos mira e situashonnan kon nan ta bayendo, kon nan ta kanando. Anto nos mester siña konfia Dios, konfia Su Palabra. Dikon mi ta stresa nan? Pasobra tin multitut di hende ku ta bai pèrdí pa bobedat. Pasobra nan ta siguiendo lidernan. Nan no ta siguiendo e palabra, nan ta siguiendo Dios. E lider por ta un pastor, e ta bini komo un pastor, e ta papia di Dios, a a a, así a a, e hende ta pone su konfiansa den e lider. Anto Dios no ke ko'i. Dios ke pa nos pone nos konfiansa den Su Palabra i buska e konosementu eksperensial ei ku Dios, ku ta un Dios di spiritu i bèrdat. Daniel shete, e ta papia di un parti hopi importante ku nos ta bai riba dje awe tardi pa nos bai kana terminá. Oke. E ta bisa nos akinan, Daniel shete 25 e ta revelá e sekreto aki. Daniel shete 25. Ya? Daniel shete 25 ta mustra nos di e poder aki, kiko e ta hasi. Anto e poder aki ta real. Mi ta bai tochi do punto awe ta, ta, awe tardi, ku ta di gran importansia. Ya? Daniel shete 25, e ta bisa lo siguiente, e ta bisa, I e lo papia kontra e Altísimo. Ken ta e Altísimo? Dios. Ke men di tin un poder ku ta papia kontra e Dios di Altísimo ei, anto nos mester ta sumamente alerta. Anto e poder ei mester ta un poder humano. Ya, e poder ei ta papia kontra e Altísimo. Si e ta papia kontra e Altísimo, e ta presentá su mes religiosamente. Anto ta p'esei nos mester ta skèrpi den nos asuntunan di e Palabra di Dios, skudriamentu, studiamentu. Anto danki na Dios ku ta Dios mes ku ta iluminá hende su mente pa mustra hende kiko ta bèrdat. Ku no ta demanda di hende. E ta papia kontra e Altísimo. Ke men di pa e poder aki papia kontra e Altísimo, mi rumannan wak. E personahe ku ta asumí e responsabilidat aki pa papia kontra e Altísimo, el a determiná pa aseptá sierto poder pa bai kontra di Dios, ku no ta fásil. Anto mi ta bai bisa algu hopi importante un tiki mas dilanti. Ora Dios a mustra mi kos, mi di, Señor, danki. Dios ta bon. Wak, e ta papia kontra e Altísimo. Anto kiko e ta hasi? E ta persiguí e santunan di e Altísimo. Dikon? Si e ta papia kontra e Altísimo, e ta kontra di Dios. Lógikamente, Esnan ku ta sigui e mandato di Dios manera ta, outomátikamente e ta bai kontra di nan. Ya, anto nos no ta skapa esei. E ta persiguí e santunan di Altísimo i anto kiko e ta hasi? E ta purba di hasi kambio den tempunan i den lei. E, wak, e poder, e ta kue e tempu, el a hunga ku e tempu kalendario, el a hunga ku orario, pasobra un dia ta kaba na bada solo, nan a kambi'é pone dia ta kambia diesesor, nan a kambia kalendario, ya, anto e ta mishi ku lei. Anto mi mester para ketu, Señor, ta di kua outoridat, kua poder bo ta papiando? Anto e poder aki ta un poder ku diabel ta usa. Ya, pasobra diabel ta kontra di Dios. Anto e tin poder humano ku e ta usa riba kara di tera pa gaña tur nashon pa hiba nan na destrukshon. E ta persiguí e santunan, ya. E ta kambia tempu i lei. Anto e ta bisa, I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa tempu, tempunan i mitar di un tempu. Tempu, bíblikamente, ta un aña, tempunan ta dos aña, mitar di un tempu ta mitar, seis luna. Ke mendi ta 2600 aña. Ke proseso aki el a pasa, el a haña su kumplimentu. Pero e poder aki ta sigui persiguí. Anto un bek e ta bai dominá atrobe. Ok, awor, e ta bisa nos, wow, e enemigu di hende. Tene na kuenta, pa stablesementu di un dia di sosiegu falsu, ya, E enemigu a pensa di kambia e tempunan i e lei. Dikon? Pasobra e ta bai stablesé un dia di sosiegu falsu. Anto outomátikamente e tin ki mishi den tempu i e lei. Anto kiko ta pasa? Pero el a logra realmente pa kambia e lei di Dios? E kontesta ta ser hañá den e palabra di kapítulo 31 di Éksido, ya, di Éksido, kapítulo 31. E ta bisa lo siguiente. Ai papa, ok. Éksido kapítulo 31, 13 i 17, e ta bisa asina aki. Laga nos lesa. Esun ku ta e mesun ayera, awe i den tur siglonan a deklará. Ken esaki ta? Dios. Éksido 31, 10, 13 ku 17. Sí? Ok. Esta, e ta deklará, kiko ta deklará? Tok, tokante di e dia di sosiego òf e sabat. E ta un señal entre kiko? Entre ami i e yunan di pa pa Ke ta un señal. Ke men di automáticamente si e sabat ei no ta konta mas, e dia di sosiego ei no ta konta mas, no tin señal. Ke men di ta e ta e señal entre ken? Dios ku nos. Ta p'esei ta importante, ta p'esei diabel ta ataká e sabat. E ta ataká e sabat. Dikon? Pasobra e ta e siñal entre Dios i su pueblo. Anto ora nos sigui analisá, e ta un siñal pa pa semper. Ke men desde ku Dios a revelá esei, e ta keda pa eternidat. Anto kiko ta pasa? Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, ma riba e di shete dia el a sosegá i a keda refreská. Wow! Awor, algun dje sabí bobonan. Mi ta papia ku nan asina aki, dikon mi ta papia nan asina aki? Pasobra tin hopi hende ta bin hunga sabí riba palabra di Dios. Dios no ta keda Dios. Ami ku mi ruman ta dilanti di otro, nos por kuestioná kontra di otro. Pero e loke ku spiritu di Dios ta hasi den bo konsenshi, den bo mente, ora e hapia koi, ta e hasié. Anto kiko pa mi no someté, pa mi no entregá, pa e hende mira, no, pa, bo tin rason, no, bo no ta konvensé mi, bo ta tira bo salbashon afó. Ta Dios ku ta papia pa buska bo pa reskatá, pa salba. Anto kiko ta pasa? Nan ta bin ku filosofianan, bisa bo si, pero ken a bisa bo ku djasabat ta di shete dia? Pa ami e di shete dia ta djadumingu. Nos ta gañando nos mes. Ya, pasobra dia a wòrdu kambiá. Bíblikamente, Hesus a wòrdu krusifiká riba djabièrnè. El a sosegá e di shete dia, el a resusitá riba e promé dia di siman ku ta. Anto pa mira kon nan mester kontradusí nan mes aki. No, djadumingu ta e di shete dia. Anto nan mester deklará bisa bo ku Hesus a resusitá riba djadumingu. Anto djadumingu ku Hesus a resusitá bíblikamente ta e promé dia di siman. Hallo. Pa nos mira kon nan ta kontradusí nan mes. Ya? Pero kiko ta para sa? Tin hopi hende pa falta di no ta para ketu pa skudriñá, ta p'esei nan ta wòrdu gañá. Anto foral ora yega na religiosidat, Hende ta floho pa skudriñá. Nos ta preferá kere loke ku wak e hende ku ta papia ku bo ei no ta men pekador ku bo. Ta p'esei e Skritura mi mester, mi ta tende loke ke ta bisa, pero mi ta bai investigá pa wak ku ta bèrdat. Anto e nan no sigui yega. Anto kiko ta pasa? Nan a mishi ku e dia di sosiegu. Daniel shete 25 ta bisa bo ku e poder aki ta kambia tempu i lei. Awor, e siñal indikador ku el a wòrdu kambiá ta apuntá den un sentido robes. Pero Dios no a kambia. E ta sigui ta e Dios poderoso di Israel. Ay papa. Oida mi? Si. Ya. I Señor ta sinti ta sinti awe e mesun zelo pa su ley manera den e dia di Acab i Elias. Por ehempel, ora mi analisa, mi para ketu, wak mi rumannan. Anto hopi bia e hende no ta para ketu. Puntra, E Beibel, Dios a usa hendenan ku el a apartá pa skibi e Beibel. E úniko kos ku Dios mes no a permití hende skibi ta e lei di dje, e Dies Mandamentu. Anto mi ta bisando e hendenan asina aki, Si Dios tabata tin pensá pa kambia e lei, bo ta kere Dios ta hasi tur e zanzaña ei kaminda el a usa hende pa skibi e Beibel? E ta hasi tur e zanzaña ei pa laga shelu pa bini den tòp di seru Sinaí pa skibi e lei ku su propio dede? No tòg. Ta koe loke e ta hasi tòg. Pasobra e lei ta eterno, anto Dios mes a bini abou pasobra e ta revelá Dios su karakter. Ta p'esei Dios mes a bin abou, pasobra ora Dios inspirá hende no, e enemigu tin chèns di desviá e hende. Pero ora yega na e lei di Dios no, Dios di, mi mes ta bin skribié. El a baha bin abou pa skribié. Ora Moisés a tuma e dos tablanan di testimonio, ora el a bai abou, haña e pueblo den kual el a dal e skribié, Dios di kuné, bai ku e dos piedra otro bin kuné. Dios no mand'é skribié, Dios di kuné, bai ku e otro, bin bèk. Pa nos mira ku e lei ta eterno. Anto e guera di e mundu aki ta rondó di e lei di Dios. Ku mester. Eternamente. Exacto. Amen. Amen. Danki mi ruman. Nos a comprende? Asina ta. Pero e kos ta keda den nos man atrobe. Nos tin ki investigá. Tin un hende ta manda poko informashon, manda poko kos pa mi, atake. Mi no ta kontest'é. Dikon mi no ta kontest'é? E tabata ta meimei di e pueblo, el a hala bai. Mi sa pakié el a hala bai. El a haña ku enfrentashon ku sierto hendenan ku nan pero e ta ataká, ataká, ataká. Mi no ta biba den atake. Mi ta laga e palabra di Dios papia. Pasobra e palabra di Dios e ta mas skèrpi ku kalke spada di dos filo ku ta penetrá te na e manteka i separashon di tuti di wesu. Anto si Dios ta bisa mi koi, mi ta laga Dios traha mi, hermano. Mi ta laga Dios traha. Bo ta bringa kontra hende, bo ta bringa kontra iglesia, Dios ta papia ku bo kla kla, mi ruman. Anto kiko ta pasa? Ora nos bai mas dilanti, nos ta mira Kristu i e lei awor. Siendo ta Hesus mes ta skribi e lei, tende? E dies mandamentu den top sierku Sinaí. Ok. Kiko e profeta a bisa ku lo ta e aktitut di Kristu pa ku e lei? Pasobra ku ora e poder ta bin ataká e tempu i e lei. El a ataká, nan a pruba kambia tempu i lei. Loke ku Hesus mes a bisa, e profeta ta bisa tokante Hesus i su aktitut tokante di e lei. Isaías 42, 21 ta bisa asina aki, Señor tabata ta kontentu pa motibu di su hustisia. Ora nos ta papia, aton dje puntonan importante tambe. Ora nos ta papia di hustisia no, no por ta eksistí hustisia si no tin lei. Ya? Si nos ta papia di hustisia pasobra tin lei. Ke mende pa bo mira kon kontradiktorio hendenan ta kontra nan mes. Pa pa lastra bai na perdishon. Anto Isaías ta bisa nos, Señor tabata kontentu pa motibu di su hustisia, pa hasi e lei grandi i pa hasié grandi i glorioso. Ki maraviyoso, no? Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi, Den e seremon riba seru, kiko Cristo a bisa ku e no a bin pa hasi? Kòrda bon, e no a bin pa hasi. Anto mi ta puntra, e hende ta lesa e palabra ku atenshon? Hopi hende ta lesa Beibel, pero mi no sa, nan mente mi no sa. Tin un hopi ku bes ta pasa asi. Kiko Hesus a bisa? Mateo sinku dieshete, No kere. Hesus di no kere. Ke men no kere ni pensa ku mi a bin pa abolí. Kiko ke men di abolí? Kita. No pensa. Ke men di si nan bisa bo ku Kristu a kita lei, ku lei no ta konta mas, ta ken ta papia? Ok. Pasobra si Hesus mes ta bisa mi no kere ni pens'é ku mi a bin pa abolí e lei òf profetanan, mi no a bin pa abolí sino pa kumpli. Anto bo ta ña bo ku religiosonan ta bisa bo ku Kristu lei no ta konta mas. E pobernan. Òf bo ta ña bo ku e teoria asina aki. Polonias, Testament Bieu no mas, Testament Nobo. Sí. Testament Bieu no mas, Testament Nobo. Anto mi ta bisa nan, mi ta bisa nan sabí nan. No, asina mes. Anto mi ta bisa nan, Am, Ba bisa un kos ku a kapta mi atenshon, pero laga nos lesa Lukas, Lukas 24. Lesa pa mi, Lukas 24. Laga nos lesa Lukas 24, pasobra ta importante pa les'é, pasobra e video aki ta bai rònt. Ya, Lukas 24, versíkulo 44 adelante, nos ta lesa. Nan ta bisa, No, Testament Bieu ta di pasado dje tata, pero awor ta Cristo. Berdad? Anto nos ta por mira, ora Hesus a papia aki nan, mi ta yama Hesus danki. Bo sa dikon mi ta yama Hesus danki? E momento ku Hesus a papia aki, ainda Testament Nobo no a wòrdu skibí. Ya? Ke ta bisa? E lei a bisa nan, Esaki ta mi palabranan ku mi a papia ku boso miéntras ku mi tabata serka boso ainda, ku tur kos ku ta pará skibí tokante di mi den e lei di Moises i e profetanan i e salmonan mester wòrdu kumplí. Wow! Ke a papia nan? Hesus. Anto Hesus a papia ki nana? Ainda no. Hello. Hello. Anto Oude Testament ta resalta Hesus. Anto mi bai wèn festival. Silencio. Dikon mester bin silensio? Pasobra nan ta lesa, hopi hende ta drenta e Palabra di Dios pa haña nan konseptonan pa defendé nan pensamentu. Nos tin ki bai den e Palabra pa Dios revelá su mes na nos atraves di su Palabra pa sigui Dios. Ya? Anto, e ta bisa bo bon kla den Lukas, ku Oude Testament ta resaltá Hesus. Ya, awor, ta p'esei Hesus a bisa kinan, No kere ku mi a bin pa abolí e Lei òf e Profetanan, mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Daniel shete 25 ta bisa nos di un poder, e ta papia kla, ku ta intentá pa kambia tempu i lei. Anto e poder ei nos mester diskubrié. Pasobra e poder ei ta Yahweh. E ta moviendo den tur su outoridat. Mundu ta engañá pa su bru, anto e poder ta bruheria ta trata, ne? Ku bruheria ta trata. Gañando tur nashon ku su bruheria. Pasobra Beibel ta bisa den Revelashon 18. Anto e ta bisa asina aki. Um, ok. Di kua lei e mandamentu Tur tokante e Sabat ta parti di kua lei e mandamentu tokante e Sabat ta parti di dje? Éxodo 20. Éxodo 20, kaminda Dios a skribi e dies mandamentu ku su propio dede. Ya? Anto, e forma ku Dios a skribié, kòrda bon, e Sabat ta un señal entre Dios i su pueblo. Anto ora mi a analisá den koutela, e ta bisa asina aki, Kòrda dia di Sabat. Éxodo 20. Sí? Éxodo 20, versículo 8 adilanti. Ok. E ta sali bisa nos, Corda dia di Sabat. Si Dios a sali bisa asina, pasobra Dios sabi e problema ku ta bini na kaminda. E sa ku ta bini un kuestionamentu rondó di e Sabat, anto e di, Kòrda dia di Sabat. Awor, ora el a bisa mi, Kòrda dia di Sabat, e manera ku e ta skibí, pasobra tin un dia spesífiko. E bisa kua dia ku ta. E di kòrda dia di Sabat. Tin un dia. Anto mi tin ki diskubrí e dia ei. Anto e siña bisa nos, Kòrda dia di Sabat pa santifik'é. E dia ei mester wòrdu apartá. Ke men di no ta kualke dia. Kòrda dia di Sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Bolbe lesa ku koutela. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. O hende bo bisa mi, si, pero Bolonias, mi ta traha di djamars pa tal dia, seis dia mi ta traha. Pa bo mira filosofia di hende barata. Mi di ku si, great. Pero ora nos sigui lesa, mi di ku si bo sigui lesa, bo ta kapta kiko Dios ta papia. Wak, seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Anto awor kiko ta bin? E ta hasi un énfasis, ma e ta hala mi atenshon. Ma e di shete dia, Nos a mira kon Dios ta papia? Ma e ta kapta mi atenshon. E ta hasi énfasis e di shete dia. Anto mi tin ki bai diskubrí e di shete dia. Ma e di shete dia, ke ta bisa? Ta Sabat santu di Señor bo. Riba e dia ei, bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, Ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Ya. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia, p'esei Señor a bendishoná dia di sabat i santifik'é. Wow! Nos ta banda hopi. Señor di ma riba e di shete dia. E di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Anto si el a bisa e di shete dia, mi tin ki wak, segun mi ta pensa, si Dios a bisa e di shete dia, mi tin ki bai diskubrí kua ta e promé dia. Pasobra el a hasi énfasis riba di shete dia. Anto ora mi bai diskubrí kua ta e promé dia, ora mi bai bíblikamente, e ta bisa mi ku Hesus a resusitá riba e promé dia di siman. E promé dia di siman ta djadumingu, ku nan a duna e nòmber ku ta nòmber di bini fe paganismo tambe. Nos ta bai haña un beki. Bisa mi. Ku ta sabat so. Juisto. Juisto. Asina mes. Ke men di, ora, danki. Ora nos mira ku e promé dia di siman ta e djadumingu, ora mi konta djenanan kana bin, e di shete dia ta kai djasabra. Anto e dia aki ta un dia sumamente spesial, ku ta un siñal entre Dios i su pueblo, anto Dios a bendishoná e dia ei i a santifik'é. Anto e atake di diabel ta kontra esaki. Dikon? Den e di kuater mandamentu ei, e den e ta spesifiká bisa bo ku ta Dios ta e Kreador di shelu i tera, laman i fuentenan. Den niun otro mandamentunan, Dios no ta amplia asina aki. Ta p'esei e dia aki ta sumamente importante. Kada be ku e pueblo yega n'e di shete dia, e no por adorá niun ídolo. E no por adorá e sistema di evolushon tampoko. Pasobra e ta keda rekordá ku ta Dios ta e Kreador. Nos a komprendé? Anto ora Dios a mustra kinanan, kiko ta pasa? Am, pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa, ya. P'esei Señor a bendishoná dia di Sabat i santifik'é. E palabra Sabat ke men di sosiegu. Nifikashon dje palabra ke men di sosiegu. Ya, anto e dia di sosiegu ei ta awe. Awor, ora nos bai mas dilanti, e ta bisa asina aki, Kon duradero Cristo a bisa ku su lei ta? Mateo sinku diesocho. Mateo 5:18 ta mustra nos kon duradero e lei di Dios ta. E manera ku Hesus ta papia, e tin ki buta mi para ketu. Mateo 5:18. Sí. E ta bisa, Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, wak, e manera ku Hesus ta papia, pasobra tin problema. Anto e ta bisa asina aki, Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, wak. E loke ku mi ta bisa boso aki ta di bèrdat mi ta bisa boso, pasobra tin konfushon den e pueblo. Anto ami ku ta di bèrdat mi ta bisa bo e bèrdat. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso. Ke ta bisa? Te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota, kiko ta un yota? Un koma chikito asina aki. Ni tilde, ya, di e lei lo no pasa te ora ku tur kos keda kumplí. Kon kla Dios sigui papia? Nan ta bisa mas kla no kanta un gayo. Awor mi sa ku gai ta kanta, no e ta kanta si. Papia ta papia. Nos ta komprendé? Ke mende Dios su palabra ta kla. Wak, dikon hende ta keda den konfushon? Simpelmente hopi hende ta bai den e palabra ku nan pensamentu pa saka nan puntonan afó. Anto ora bo drenta palabra di Dios ku bo pensamentu pa buska manera pa satisfasé bo pensamentu, bo ta kai den konfushon. Pasobra Dios ta papia muchu kla. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Nos ta bai yega na poko punto. Awor nos ta bai yega na poko punto hopi fafelu. Puntonan sumamente fafelu. E ta bisa asina aki, wak. E anticristo i e lei di Dios. Anticristo ta e poder kontra Cristo. Daniel shete bintisinku ta bisa bo, i e kachu ku ta e poder, ku ta un poder kontra di Cristo, e ta papia kontra e Altísimo, e ta persiguí e santunan, lógikamente e ta persiguí e santunan, pasobra e ta kontra Dios. Mi ta bai revelá un punto. No, ainda no. Ora mi kaba lesa esaki mi ta kere, mi ta revel'é. E ta bisa asina aki, E antikristu i e lei di Dios. Kua poder falsu eklesiástiko Pablo a bisa ku lo lamta den e iglesia? Den tempu di Pablo, Pablo den su presensia ta stroba e podernan aki drenta. Ya? Pero e poder aki a lanta den e iglesia. E ta bisa, Dos Tesalonicensesan dos, tres ku kuater. E ta bisa lo siguiente, Dos Tesalonicensenan kapítulo dos, versíkulo tres i kuater. No sé. Dos Tesalonicensenan, capítulo 2, versículo 3 y 4. Aki nan ta papia di e mesun poder ku ta den Daniel 7, ta di mesun poder ku ta papia akinan, tende? Ta nomber ku ta kambia. Ta di mesun poder. Ta di mesun poder ta papia tambe den Daniel 2. Daniel 11 tambe ta di mesun poder, ta nomber ta cambia, pero nos ta bay haña tur esanan. E ta bisa asina aki, No laga ni un hende gaña boso di ningun manera. Mi rumannan, pa mi no wordu gañá, mi tin ki conoce berdad, mi tin ki dedica pa scudriñá. Aha. Korekto. Bèrdat. Eksakto. Eksakto. Anto ora yega banda Skritura, danki Dios dat Dios ta tras di su palabra. Danki Dios. No ta hende. Si ta hende, nos tin problema. Asina aki mes, hopi hende tin problema. Pasobra e predikador ta yega asina intelektualmente dilanti dje gruponan, si bo, wak, wak, boso ta ripará, boso ta ripará ku religionnan awe ta move hopi riba emoshon, emoshonalismo. Nan ta yega Lesa un teksto bíbliko, buta Beibel un banda, kuminsá papia nan ku nan bai. Anto e hende no ta para ketu. E hende su emoshon ta, ai ai ai, Dios warda nos. Dios warda nos. Anto e hende no sa nada nada di Skritura, mi rumannan. Anto e predikadornan, e gran mayoria ta business. Business, mi rumannan. Plaka. Mi tin un amigu ku ta tin kontratista. Ora mi a top'el, mi di ku ne, Konta ku bo kontratista. E di, Ai no, mi a laga koe masha dia. Mi di ku ne, Si. E di, Si, mi a lanta mi iglesia. Bin, bin adorá huntu ku mi. Señor ta bisa den su palabra, algun ta prediká e palabra manera salí fe Kristu, algun ta predik'é pa negoshi. Pero Dios ta hasi kuenta ku nan. Ya? Pasobra den religiosidat, lanta un iglesia kuminsá grita nòmber di Kristu, bo ta haña hopi hende. Hopi sa, anto hendenan, mayoria di nan siega mes, e predikador a yega nan dilanti, awor ki mi tin mester 10,000 eldu. Hendenan siegamente nan ta yega ta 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 ta, ata tin iglesia mas como ne, mi tin gana di bai bishita e iglesia pero unda nan bai bishita ainda. Ku tin bakinan grandi pa nan dera sèn bou. Dios warda nos. Dikon? Pasobra e hende no ta skudriñá Skritura. Ok. E ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera. Pa hende no gaña mi di ningun manera, mi tin ki pone mi pa skudriñá, pa lesa e Palabra. Anto Dios a iluminá mi mente. E ta bisa, Pasobra e dia ei lo no bin promé ku kaimentu fo'i fe yega i e hòmber di piká keda manifestá. Esaki ta un otro tema tambe ku bo por habri riba dje. Ya, e hòmber di piká ta e mesun Daniel shete 25, ta e hòmber di piká. Piká ta kebramentu di lei. E poder aki ta traha intenshonalmente kontra e lei di Dios. E tin su propio dies mandamentu. E hòmber di piká keda manifestá. Anto kon Dios a deklar'é? E yu di pèrdishon. E ta yu di pèrdishon. Kende ta oponé i ta alsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. E ta yega na nan. Ta un poder ku ta kontra di Dios den su totalidat. Ta un poder ku diabel ta usa, poder humano. Boso ta konsiente ku diabel ta kanando rònt aktualmente den poder humano? Hopi fafelu. Hopi na fafelu. Anto Dios ta sigui buska nos awe tardi. E poder aki E ta papiando di e mesun mesun sistema falsu ku Tesalosensenan ta papia di dje, Daniel shete ta papia di dje, Daniel diesun tambe ta papia di mesun poder, e poder kashi chikí aki ta sumamente fofelu. Ya? Papiando di e mesun sistema falsu, kiko Daniel a bisa ku e lo purba na hasi? E lo papia kontra e Altísimo? E ta persiguí e santunan. Dikon e ta persiguí e santunan? Pasobra e ta kontra di Dios. Anto outomátikamente esnan ku ta siguiendo Dios, nan ta bai wòrdu persiguí. Ya? E ta persiguí e santunan di Altísimo, e lo purba di hasi kambio den tempu, tempunan, den kambia tempu, tempunan i den lei. I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa tempu, tempunan i mitar di un tempu. Awor, na kua poder e profesianan aki ta referí sin ningun duda? Na kua poder? E profesianan aki ta referí na e iglesia kiko? Dikon e ta referí na e Iglesia Katóliko Romano? Nos ta, nos ta, e ta bai wòrdu aklará segun ku nos ta kana studia, nos ta aklará tur detaye. Iglesia Katóliko Romano tin su propio dies mandamentu. Kon ta e dies mandamentu di bíblikamente? Ya, nos ta bai plama esenan tambe. Awor den e promé, den e parti ku mi presentá pa ya pasá mi a presentá e lei ku Iglesia Romano ta karga, anto esun di Dios bíblikamente. Ya? Anto e saserdotenan ei di Babilonia solamente ta deseá pa goberná, nan ta inkapas pa mantené pas. Awor ki nan ta kana rònt manera ta kab'é abou. Kiko ta bai pasa e mundu aki? Ta hopi verveldo, ne? Si wi? Iglesia Católico Romano eigenlijk bo por bis'é, pero eigenlijk ta mas mihó bo bisa si Vaticano. Dikon? Pasobra e lidernan den e iglesia ei ta siña tin un otro doktrina for di kurpa mes. Nan ta siña e kurpa un otro doktrina, nan no siñ'é komun i koriente, pero den nan ei ta e hendenan ku ta práktikamente papia kara kara ku diabel, ta nan ku ta jesuitanan mes mes. Anto p'esei e kurpa bo por bisa ku ta masha kulpabel pasobra nan ta siña otro. Wak. Dos tipi doktrina kere. Wak. Wak. E kern di e profesia ku Beibel ta referí na dje ta e iglesia romano. Ya, e kern. E ta amplio. E pueblo ei ta un pueblo hopi amplio, ke ta penetrá drenta tur kaminda tambe. Asta meimei di nos nan ta drenta, ku un propósito pa kambia kosnan. Pero si nos ta alerta ora nos ta skrudiñá, nos ta detektá e konan, anto nos ta sigui proklamá e bèrdat. Wak! E poder aki no, ku ta papia kontra e Altísimo, mi ta bai bis'é awoki, i ta bai kontra di e lei di Dios. Tin hopi hende den denominashonnan i na posishonnan klave. Skucha mi bon. E hende ku a aseptá e trono ei pa sinta riba dje, un ta tur hende por asept'é. Apesar ku nan por ta hopi den, ku nan por tin komunikashon, na momentu di e desishon pa aseptá e trono ei, spiritu di Dios tambe ta ei. Skucha mi bon. Dikon e spiritu di Dios tambe t'ei? Ta p'esei nan ta bisa bo hopi bia, humo blanku no a subi. Ora humo blanku subi, nos a keda kla. Tur hende no por asept'é. Pasobra e hende tin un lucha, wak, e hende tin su libertat pa skohe. Tin hende, mi manera mi mes, tabata siguiendo instrukshonnan di e enemigu den bruheria, keriendo ku ta Dios nan ta sirbi. Ora Dios a abri mi mente, mi di, No, mi no mester ta aki. Anto e ora mi a apartá. Tin dje hendenan ku ta den situashon ei, nan ta keriendo ku ta Dios nan ta sirbiendo. Ya? Anto kiko ta pasa? Na e momentu ei ku e desishon ei tin ki kai, e hende personalmente, diabel t'ei, Hesus tambe t'ei. Pasobra e trono ei bo tin ki determiná pa bai traha kontra Dios Altísimo. Bo tin ki skohe p'e. Ta p'esei Señor ta bisa yu di pèrdishon. Ya? Sí? Aha. Asina mes. Asina mes. Wak mi ruman. Mi por ta dip den ag magia negra. Ma lamta bibando e diosnan dje mundo aki, un ta e palabra di Dios, mi rumannan. Nos ta wòrdu instruí. Horoscoop, mira nos disia, asina nos a lamta. Anto ora mi lanta den e kondishon, ora maña mi ku difikultat, m'a kere ku e brujerianan ei, nan ta bisa bo, no, esakinan si ta esunnan ku ta hasi bon. Tin esnan ku ta hasi malu, tin esnan ku ta hasi bon. M'a skohe pa bai serka esunnan ku ta hasi bon, pasobra ta Dios nan ta sirbi. Kedando meimei di nan. Hende ku ta molestiá bo ku nan, nan ta sinti duna bo instrukshon kiko pa bo hasi. Ma tende di nan, anto fielmente mi ta sigui nan práktika. Nan di hendenan ku ta kansa bo kabes, kòrta un prementon, skibi e nòmbernan di hendenan, hinka den e prementon, bink'é ku feneta, hink'é den friza te patrá. Kiko ta e propósito? Pa e fria nan kabes. Fielmente mi ta kere den e ko'i. Sintá meimei di nan un dia, ora mi ta tin problema ku mi pia, Spiritu di Dios ta ta eiden. El abri mi huisio. E di, Si nan tabata ta di mi, lo nan sa kiko bo ta pensa. Pero bo no ta pensando nada, nan di ku mi, Stòp di pensa riba loke ku bo ta pensa ei di bo pia. Kaminda mi no ta ta pensando nada. Si Spiritu Santu no ta ta eiden, mi huisio lo no a wòrdu abrí. Anto einan a tuma mi desishon di sali afó. Ta meskos ku tin dje hendenan ei. Nan ta dip den situashon, pero ora yega na e trono ei, tin un bataya fuerte, pasobra ora nan haña ku nan tin ki bai traha kontra di Altísimo, ta tur su kurason ta hasi, ta duna pa hasi roi. Anto nos mester ta masha koutela. Ta p'esei esun ku aseptá e trono ei, ta p'esei Hesus a bisa Hudas, Bai hasi loke ku bo a bin pa hasi numa. Hesus a traha ku Hudas te na último. E hende ku aseptá e trono ei pasobra el a determiná pa bai kontra Altísimo, ta p'esei diabel ta kanando rònt den personanahe di e hòmber di piká aki. Ta p'esei Beibel ta deklará e hòmber di piká, pasobra e ta determiná pa traha kontra Altísimo. Diabel den forma humano a posishoná di su mente. Nos ta kapta mi rumannan? Anto nos no tin ki bira rondó. Tin hopi dje hendenan ei den nan. Na último momento ta sali bin afó. Nan ta sali bini promé ku grasia sera, nan ta sali bini. Anto nan ta ku e mensahe ku nos tin aki avansá kuné pa terminé. Ta p'esei nos tin ki prediká e palabra, prediká Kristu, mi rumannan. Presentá e palabra. Wak, e informashonnan aki ta informashonnan sumamente importante. Pero nos mester ta alerta. Anto kiko Dios ta bisa? E ta bisa asina aki, E saserdotenan di ei di Babilonia solamente ta deseá pa goberná, nan ta inkapas pa mantené pas, nan lo no stòp te ora ku tur kos a wòrdu machiká bou di nan pianan i nan sinta den e tèmpel di Dios i wòrdu eksaltá riba tur kos ku ta wòrdu adorá. Pasobra nan ke ta riba, ta bisa, Esun ku ta sirbidó di sirbidornan ta deseá na ta señor di señornan, komo si fuera e ta Dios. E ta papia kosnan grandi komo si fuera di bèrdat e ta Dios. E ta meditá riba konsehonan di su seno ku e meta di por stablesé un regla spesial pa su mes. E ta kambia e leinan, e ta e ta ordená su propio statutonan, e ta kibra, kita, ruina, desfraudá, mata. E hòmber ku no por ser koregí aki, di kua nan tin Kustumber di yama Antikristu, den kua riba su frenta tin un gran kantidat di inskripshonnan ku ta insultá, Ami ta Dios, mi no ta robes. E ta sinta den e tèmpel di Dios i tin e dominio amplio. Anto e ta bai terminá, e ta bisa asina aki, Pero manera ta bisa den e den e sekretonan di e Skrituranan Santu, esun ku ta lesa ta komprondé, esnan ku tin komprondementu. ta komprondé. Tur e malbadonan ta obra ku maldat i nan no kier komprondé. Nos ta ña den e obra aki skibí. Nan ta skibi bisa bo kiko nan ta pensa, kiko nan ta, awor ki mundo a bira chikí. Bo ta hasi tap, bo ta kohe e nomber ei, google, bo ta ña bo ku e informashon. Nan no ta skonde pa bo. Nan ta bisa bo ken nan ta. Nan ta bisa bo ki intenshon nan ta, bo ta sigui nan. Nos a komprendé mi rumannan? Tin hopi informashon mas. Pero mi tin bai kore loke bo sa aki. Pasobra mi tin bai presentá na un iglesia un bai aki. Ok, nos ta bai asina aki. Laga nos asina aki. E ta bisa, e nifikashon di e ekspreshon di e E berdadero no mester wòrdu pasá forbei, ku e hendenan lo kustumbrá den nan époka pa yama e Papa Antikristu. Ya e diskurso a wòrdu pronunsiá na aña 1240 despues di Kristu. Ya, nan ta tur e informashonnan ki bo ta haña, nan ta bisa bo nan. Ya, oke. E ta sigui bisa, E tabata solamente ekspresando dramatikamente loke e yega na ta un konvikshon general i un deklarashon habrí, segun e obra aki. Nan ta bisa bo. Aki ratu nan ku mi buta mi dilanti hues mi nan ta nan obra bis'é. Simplemente mi a ripití loke nan skibi. Kla. Asina ta. Ya. Anto e evangelio te ta hasi nos liber. Pone nos pa sigui e bèrdat, sigui e palabra manera Dios ta bisa. Anto Dios ta sigui bisa. Wow! Lutero Lutero tabata kere ku e rei menshoná den Daniel 11, 36 tabata referí na e papa. Lese pa mi, Daniel 11, 36. Lutero tabata kere ku e rei menshoná den Daniel 11, 36 tabata ta referí na e papa. Daniel 11, 36, lese pa mi. E ora ei e rei lo hasi manera e kier. E lo hasi kiko? Manera e kier. Manera e kier. No manera Dios kier. Manera e kier. Sigui lesa. I e lo halsa i engrandesé su mes riba tur dios. E lo halsa i engrandesé su mes riba? Unda e versíkulo aki ta bin mi mente? Dos Tesalonicensenan. Ya, e lo halsa i engrandesé su mes riba tur dios. Ke men, den otro palabra, e Dios Altísimo, Kreador, e no ta respet'é tampoko. Anto e poder aki ta un poder ku diabel ta usa. Pasobra diabel ta kere ta mas altu ku Dios. Anto pa nan aseptá e trono ei, nan tin ki determiná, Mi ta bai kontra di Dios. Ba, wa, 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 ke ta bisa? E ta papia blasfemia suave. Teribel kontra e Dios. Awe hopi ta kargando e poder aki. Gobernashonnan di tera ta kuné. Nos ta bai wòrdu persiguí dor di e gobernashonnan di tera pasobra nan a entregá na dje. Anto awe, ku e konan aki ta kumpliendo riba nos, ta parse ku nos no ke papia. Ferfelu, no? Hopi ferfelu. Anto, kiko e obranan ta bisa? Awor, nos no ke papia, pero nan a skibiele, lag'é skibí loke ku no ta wòrdu pagá. Anto e ta bisa, Lutero tabata kere ku e rei menshoná den Daniel 11, 36 tabata referí na e papa. Akinan e Papa ta klaramente deskribí, den kua den tur su dekretonan e ta deklará sin ningun bèrgwensa ku tur e iglesianan i e trononan lo ta husgá pa e, pero ku e no por wòrdu husgá pa ningun hende. Bosan tabata sa ku nan tabata tin nan korte ku ta riba tur korte? Ora e kortenan aki bo ta bla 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 si bo chincha, e loke ku e korte di Roma disidí e tin ki konta pa rònt mundu. No tin niun riba dje. Nos ta hasi wega ku e outoridat aki? Anto dikon nan ta persiguí e santunan di Dios? Pasobra nan ta kontra e Altísimo. Anto e echo ku nan ta kontra e Altísimo, esnan ku ta siguiendo e Altísimo, nan ke mata nan, pasobra nan ta stroba nan. Pero abo mester sa den ken bo a kere, den ken bo ta ankra pa sigui dilanti, mi rumannan. E tempu ta serando riba nos, no ta fásil. Pero esun ku su bida ta skondé den Kristu, e ta bienaventurá. Bisa mi. E korte ei tambe no te a dikta tambe ku esun ku e wòrdu siñá pa pastor i rekonosé, nan mester bini den nan skolnan, skol di e jesuitanan, pa e pastornan por wòrdu rekonosé komo pastor, si no, anto pastornan adventista tambe tin hopi nan ku a siña den nan skol. Wak! Loke ku bo ta bisa un dje bèrdatnan, pero laga nos no Dios no ta drumí. No tin niun poder riba Dios. Oke. Anto e spiertamentu ku ta bin dilanti, Dios ta mustra E podernan ku e enemigu ta usa. E reino aki ta un reino amplio, skucha bon, pasobra Beibel ta bis'é. Dor ku e ta un reino amplio, e ta drenta den tur organisashon. Kon bo ta sa esei? E ehèmpel ku Beibel ta bisa ku e bon wardadó, e sembradó ku a sali sembra e bon simia, miéntras ku el a drumi, su enemigu a bin den e kurá. El a sembra su simia. E simia dje enemigu ku a wòrdu sembrá aki den no ta pa hasi trabou dje enemigu, ta pa nos no kontradusí e sistema. Ya. E dragon ku a basha e riu tras di e muhé no, pa bai su tras, ta hendenan inkonverso ku el a manda nan tras, tras di e iglesia berdadero. Ya, pa hasi su trabou. Anto nos mester ta biba ku e realidat. Anto ora nan drenta, nan ta drenta ku e meta pa hasi su trabou. Hesus di, No hende, sino Dios di, No mishi ku nan. Laga nan krese huntu. Te na e momentu di separashon, ku e angelnan ta bin separá e bon for di e malu. Dikon? Pa no resultá bo ta kue esun ku tin intenshon bon, mira kalke debilidat di dje, bo bisa, No, esei no ta konta, kidou. Moisés mester a papia ku e baranka, el a dal e baranka. Bo sa kiko esei ta bisa? Si mi no ta un hende ku ta analisá, Moisés ta den problema ku Dios. Pero no. El a repentí instantáneamente. Diabel bin reklamá kulpa di Moisés komo di dje. Pero e kuminsá a repentí ratu. Anto mi rumannan, laga nos ta atento, laga nos ta alerta pa nos no haña nos den konfushon. Beibel ta kla, Dios ta papia kla. E enemigu ta hasi tur su kosnan pasobra su meta ta pa silensiá e pueblo di Dios. Pero e no por silensi'é. Nos mester keda fiel pa prediká e bèrdat, nada mas ku e bèrdat. Awor, e ta bisa, sí, loke ku nan ta deklará, e ta bisa akinan, Lambert, kiko? Lambert, ok, 1530 pa 1595. Konsehero hurídiko i teólogo protestant i pastor di Ginebra, den su tratado tokante di e antikristu igualmente ta sostené ku e antikristu ta e Papa, no Mahoma, ku su asiento na Roma i ku ta parse únikamente despues di a di e kaida di Roma. Ya, anto e bisa, Den kua konsilio eklesiástiko e obisponan a stablesé e djadumingu, a, den kua konsilio eklesiástiko e obisponan a stablesé e djadumingu komo un dia di deskanso semanal? Pregunta. Den e konsilio di Laodisea E obisponan a stablesé e djadumingu komo un dia di deskanso semanal. Den kua konsilio? E Konsilio di Laodisea. Nan a deklará e djadumingu, e promé dia di siman, komo dia di deskanso. Kaminda bíblikamente en ta bin. Awor, kiko nan ta bisa bo? Tin algun dje religiosonan ta bisa bo, Sí, pero Pablo nan aki a reuní riba djadumingu. Ma mi rumannan reuní riba djadumingu, promé dia di siman, un di niks mei ta maka tokante warda dia di djadumingu. Anto e hende ku no ta atento ta kai den e trampanan. Ya? E ta bisa, E obra aki binti kanon, sí, e kristiannan no mester ta manera e hudiunan i ta flor riba Sabat, sino ku nan lo traha e dia ei. Pero nan lo honra spesialmente e dia di Señor i siendo kristiannan, si, ablief? Si ta posibel, nan lo no traha e dia ei, si no opstante si nan hudia, hudia, korekto, nan lo ta separá di Kristu, segun e obra aki ta deklará. Mi rumannan, wak. Si nos a ripará, mi ta yama Dios danki Pa temporada covid ku a drenta. Mi ta yama Dios danki. Pasobra mi a siña gran lès den e temporada ei. Ora mundi mundu uni no, sierto podernan uni pa dominá, e ta bira sumamente ferfelu. Den e mundu di piká aki. Nos ta kòrda kon nan a stablesé e djadumingu bou di covid, ku tur hende mester keda paden, ku niun hende mester hasi niun moveshon? Ki e tin relashoná ku e malesa di covid? Nos ta komprendé mi rumannan? Wak mi bin. Ki e ta relashoná kuné? Esei ta e preparashon pa loke ku ta biniendo. Anto e loke ku ta biniendo e ta bin ku preshon. Anto si nos no konosé Hesus pa eksperensia personal, nos ta sekumbí na e outoridatnan terenal. Dios yuda nos pa nos tin krese den grasia i konosementu di Hesus. Pa nos por para pa e prinsipionan di e Palabra. Pasobra e tempu ta serando riba nos. Pero Dios tin su fielnan ku ta para firme pa su Palabra. Ki bo ta bisa? Abrir? Ron tin rason den esei. Sí. Bon, pasobra mi ta kòrda ora ku nan gobièrnu pone plachi di dia. Aha, sí. Sierto dianan, mi ta kòrda Patrick ta bini ku prediká ku nan kasa. Nos Sí. pasa bai pa klas, mi di ku Patrick, Tende, pa mira kon nan a establesé plachi di dia. Anto nan a bisa riba djadumingu niun hende mas ku kore. Korekto. Mi ke bisa e dikon nan no a bisa riba djadumingu niun hende mas ku kore? Dikon nan bisa riba djasabra niun hende mas ku kore? Pasobra ya kos aki a yega. Si, si. Pasobra tur e leinan ku gobièrnu establesé, si bo wak den hermano Juan su bukinan e ta bisa ki leinan ku ta merbou di djadumingu, ku ta bai duna forsa na e lei di djadumingu. Wak. Comete un ehersisio Wak. pa hinka bo den otro. Si e ta establesé kaba. Wak. Mi ta namorá di Hesus. Namorá di Hesus, bo ta pasa den pruebanan fuerte si. Pasobra bo tin ki keda siña for Hesus, keda someté. Loke ku tin e mundu aki wantá, mi rumannan, un ta diabel, un ta papa, sino esun angel ku ta seyando. E kuater angelnan ku ta wantando e kuater skinanan di tera pa bientu no supla, pa destrukshon no bin, esun angel ku ta seyando di ku e angelnan ei no laga bai. Si no wanta, e loke ku nan ta wantando ta e forsanan di maldat. Nan ta wantando, asina mes wantando, maldat ta krese. Nan ta wantando, nan ta luchando, ta multitut di angelnan ku ta luchando, pasobra diabel ke ehersé sierto maldatnan riba e mundu aki, ku e angelnan aki ta strob'é. E angel ku ta seyando ta bezig, ta seyando, pero bíblikamente e no ta revelá nos ki ora e ta kaba, ki ora e ta bai. Ta p'esei Beibel ta bisa, Si bo a tende mi bos awe, no hasi bo kurason duru. Awe ta e dia di salbashon. Pasobra mi no sa ta ki ora e angel ta yega, ta su ultimo yamada na bo, pa bo bira. Anto Dios ta na kontrol. Dios no ta drumi, mi rumannan. Diabel por hasi kiko ke ke bati, sakudí. Importancia di mi, nos mester ta, nos focus no mester kita fe riba Cristo. Pasobra e cos cu Dios ta haciendo, mi rumannan, diabel ta tembla. E angel cu ta seya, diabel por yega pa strobea e hende ey. E angel ta yega pa trata na papia, pa duna bo conviccion, pa bo bini arepentimiento. Anto na momento ku e kaba ku su trabou, e ta hasi bai ariba. Ora e bai ariba e ta bai serka Hesus. Ke el a terminá, Hesus ta sali for den e lugá santísimo, ta kumplí. Awe ta e dia di salbashon. Kuater añanan retení ku a Esaki tabata un suseso hopi pisá pa sosodé. Bo ta mira kla kla ku e angelnan ta tene. E angelnan ta wantando mi hermano. Paske e hermano White a bisa, Den último dianan e sindikatonan lo duna hopi dolor di kabes, dolor di kabes ku nunka nunka mundu a konosé. Tabatin un wèlga na haf di Merka. Un wèlga. Anto, poko di hende. No, nan a echa si wèlga un dia so. Anto ta ken a pudi wèlga? Sindikato. El a bisa ku e hendenan ku ta move ku e AI, ku ta inteligensia artifisial, so nan ta topia nan ta nan ta tuma trabou i ku nan a basi. E di hende, no di tin papel, e di hende, esnan ta keme, mi ta hasi ku sa mandaron. O kon mandaron? Dor di pone wèlga. Esei a manasi, mi sa nos ke 77% di oumento. Ok, wak. E kos a bai sakundi sakundi te na 60 na logra. Ke men di si nan a pone wèlga nan ta haf pa haf pa haf. Anto por e ta bira un domino effect. Pasobra e bisa ekonomia di mundu ta stop. Ok. Bo ta bai drenta den hantnan. Ok, wak. Wak. Ok. Wak. Mi rumannan, wak. Skucha bon. Skucha bon. Mi ta yama Dios danki p'e konaki. Ya? Ya. Wak. Mi ta yama Dios masha danki p'e konaki. Dikon? Mi ta mira ku e palabra di Dios ta hañando su kumplimentu. Anto ami mester prepará pa e gran momentu, pasobra nos tin ki bai kas. Hesus a despertá su disipelnan. Ora e momentu krusial a yega, ta mekor ta awor aki, mi rumannan. Ora e momentu krusial a yega, kaminda Hesus mester wòrdu entregá den man dje saserdotenan. Nan lo batié, nan lo sust'é, nan lo mat'é. Hesus a yama su disipelnan serka. El a spièrta nan kiko ta bai pasa kuné awor, pasobra su momentu final a yega. Pedro a sali bin afó. E koi lo no sosodé ku bo nunka. Hesus di kuné, Bai for mi dilanti, Satanas, pasobra bo ta pensa segun hende, no segun Dios. Dikon Hesus a bis'é asin'ei? Pasobra segun Dios ta pará skibí ku e kos mester tuma lugá. Segun hende, Ta manera nan ta hasi, no laga nos lesa resa pa e politiconan pa e konan aki no sucede pa Dios wanta nan. Un ta Dios su papia, e cos tin di cumpli, e ta cumpli na su debido momento. Dios ta wantando, Dios ta yamando su yunan den momento critico aki. Ta pa nos hala na Jesus. Pa nos por wordo seya. Pasobra ora nos wordo seya pa eternidad mi rumannan, Ora e bientunan wòrdu di lòs, e berdadero Yu di Dios no por kai mas. Ku bon Dios por yuda nos awe tardi. Ku bon Dios por bendishoná nos. I mi rumannan, ban biba konsiente, nos ta kontinuá otro siman ku pasobra tin mas informashon ku mi tin ki bin kuné dilanti, pero e tempu no a permití mi pa nos ban biba konsiente. I biba ku Hesus, kana ku Hesus. Pasobra e tempu no ta duna muchu mas. E no ta den nos man, nos no sa ki ora e angel ta stòp, ya, ki ora Hesus ta stòp di intersedé, pasobra Beibel no a revelá esei. Anto esei nos mester mira hopi skèrpi. Laga nos ban biba di awor padilanti, kada oportunidat ku Dios duna nos, biba pa Kristu. Ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi, nos ta hasi palabra di orashon pa mi kore bai Santa Rosa. Nos ta resa. Tata di amor, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber, awor i pa semper. Na e momento aki, Señor, un bia mas danki pa e manera, Señor, ku bo ta abri bo palabranan na nos i duna nos komprendementu, Señor, i e manera ku bo Spiritu Santu ta instruí nos. Tata Santu, laga bo presensia keda huntu ku nos, sigui guia nos, Señor, durante e momento ku nos ta separá for di otro, pero abo su presensia ta ku nos konstantemente. Siña nos, Señor, pa dediká, entregá diariamente, someté na bo. I tambe, Señor, nos ta rogá bo pa kada un di nos famianan ku no tin e konosementu, kisas tin famianan ku a apartá for di e kaminda tambe, nos ta roga pa nan, Señor, pa nan por hala bin bèk na bo. Pasobra, Señor, e tempu ta kabando, di bèrdat e ta kabando, ke no ta den nos man, sino ta den bo mes man. Tata Santu, segun bo miserikòrdia sostené nos, wanta nos, Señor, duna nos e forsa pa pasa dor di e pruebanan ku ta bini aki, ku no ta fásil, pero, Señor, abo ta sostené nos. Keda ku nos, Señor, i bai ku kada un di nos pa nos distinto kasnan awor, ta mi pidimentu di gradisimentu ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amèn. Mi rumannan, Dios bendishoná kada un di boso. I nos ta kontinuá otro siman ku Dios su poder ku e mesun tema aki, pero nos ta sigui dilanti.